Kenapa sih, Mon? Teriak-teriak aja, gua nggak budak. Ya, lu gua tahu nggak budak, tapi geblek. Lu tadi beli merangnya di mana sih? Jangan marah-marah gitu dong, Mon. Besok kan udah mulai puasa. Sabar kenapa? Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Tuhan beserta orang-orang yang sabar. Sabar sih sabar, Del. Tapi gatelnya nih kepala gue. Lu beli merangnya di mana sih? Ya di pasar. Cukup kan nih? Cukup. Merang kan lebih murah dari sampo. Lebihnya banyak tuh, Del. Balikin ke gue. Iya. Penampilan doang masa kini lo, Mon. Muka masa gitu. Wah, gua kehabisan merang nih. Beli di mana ya? Kalau nggak dapet, bisa-bisa ngambek sih, Temon. Gua males ngeliat mukanya kalau ngambek. Si Muklis tuh. Klis! Muklis! Ada apa, Del? Apaan tuh? Ini gue mau buang merang, bekas ayam Pak RT. Wah, kebetulan. Kebetulan apaan? Lu ngeram juga? Emang gua ayam. Ayam gue juga lagi bertelur. Sekarang gue lagi nyari sarangnya nih. Terus? Ya buat gue deh merang lo. Ya udah nih. Udah, gue mau ke rumah Pak RT lagi. Udah ya? Makasih ya. Yuk. Emang kalau rezeki nggak kemana, nyari susah-susah, datang sendiri. Tapi harus gue beresin nih, biar Temon nggak tahu ini merang bekas. Dah, dapat merangnya. Nah ini lo lihat aja. Nggak nyangka, Mon ya, deket bulan puasa ini banyak juga orang yang keremas pakai merang. Tadi aja yang beli rame banget, Mon, ngantri. Malah sekarang harganya mahal. Gue nembok goceng tuh, Mon. Merang begini doang, jigo. Iya. Ah, lo mau bohongin gue lo. Merang kan lebih murah dari sampo, Del. Masa mahalan merang sih? Ah, lo nggak ngerti prinsip ekonomi sih, Mon. Supply dan mang demand. Kalau permintaan meningkat, harga pasti akan naik. Gitu ya? Iya. Ya udah, kalau lo nggak bisa bayar yang goceng, nggak usah dibayar. Nah gitu dong, Del. Itu awal yang baik untuk memasuki bulan puasa. Tapi kok buah ayam sih, Del? Ah, Mon, merang itu kan diambilnya di sawah. Di sawah banyak macam-macam. Ada ayam, ada bebek, ada kebo. Kenapa nggak bawa kebo aja? Lalu dapetnya lagi yang bawa ayam. Lo nggak mesen kalau lo mau yang bawa kebo. Oh gitu ya? Ya udah, gue mau keramas. Nanti kalau kemalaman, gue meriang lagi. Abis keramas sama kepala gue gatel banget ya. Apa tadi bilasnya nggak bersih? Perasaan sampai habis tadi air sebak. Curiga gue. Del! Del! Nah, apa sih, Mon? Teriak-teriak aja, gue nggak budak. Ya, lu gue tahu nggak budak, tapi geblek. Lu tadi beli merangnya di mana sih? Jangan marah-marah gitu dong, Mon. Besok kan udah mulai puasa. Sabar kenapa? Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Tuhan beserta orang-orang yang sabar. Sabar sih sabar, Del. Tapi gatelnya nih kepala gue. Lu beli merangnya di mana sih? Ya di pasar. Masa di apotek? Lagian lo ada-ada aja sih. Keramas pakai merang. Ini udah tradisi keluarga gue, Del. Bertahun-tahun. Setiap kali mau masuk bulan puasa, itu keramas pakai merang. Baru kali ini nih gatel kayak gini nih. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Klis, Klis. Lo emang nggak tahu waktu ya? Orang udah mau berangkat terawih masih aja nagih hutang. Siapa yang mau nagih hutang, Del? Gua kesini mau minta telur. Katanya ayam lu mau bertelur. Bagi satu dong, buat sahur nanti. Sejak kapan, Del? Lu miara ayam? Ya sejak ketemu Muklis. Nah lu, Klis? Lu dari mana? Siap Del miara ayam? Tunggu, Mon. Gua ingat-ingat dulu. Ngapain lu, Klis? Lampunya nggak keluar. Lampunya tuh keluar kalau kita mau nyari ide. Bukan buat inget-inget. Oh, gitu ya? Ya iya. Ah, gini, Mon. Gue baru inget nih. Tadi gue mau buang merang, bekas ngeramin ayam Pak RT. Terus gue ketemu Abdel di jalan. Katanya Abdel, ayamnya mau bertelur. Dia minta, ya gue kasih aja merangnya sama dia. Wah, kelewatan lu, Del. Kelewatan kepala gue gatel. Merang bekas ayam nelor lu kasih ke gue. Uangnya mana? Bilangnya beli di pasar. Wah, gua kena bohong juga sama lu. Emang lo rugi apaan, Klis? Ya orang merang gua mau buang, lu minta. Iya. Bangun. Baru hari pertama udah begini. Bangun. Ah, berisik banget, masih lama deh lah. Ya ilah nih anak, masih aja tidur. Mon, niat puasa gak sih lo? Setengah jam lagi nih, bangun. Hei, Mon, lu mau puasa nggak? Mau. Ya sahur, tinggal setengah jam tuh. Ya lu aja duluan yang sahur dah lah. Udah selesai, Mon. Ya udah, gua sahur dah. Ah, pokoknya kalau kelewatan gua nggak mau tahu ya, gua udah bangunin ya. Iya. Abdel mana ya? Wah, menu sahur enak banget. Pasti Abdel dapat pinjaman dari Muklis. Hoi. Mau ngapain lo, Mon? Ya mau sahur. Sahur, sahur. Gak denger azan apa lo? Azan apaan? Ya azan subuh, Mon. Azan maghrib. Ah, lo nggak bangunin gue. Gue udah bangunin lo, Mon, berkali-kali. Lo nya aja yang tidur kayak orang mati. Gue jadi nggak sahur deh. Ya sahur aja, tapi nggak usah puasa. Oh, enak aja, emang gue anak kecil. Nggak sahur, terus besoknya nggak puasa. Udahlah, gue mau ke musola dulu ya. Jangan lupa beresin. Enak aja. Gue nggak sahur, gue yang suruh beresin. Puasa pertama gue nggak sahur. Kuat nggak ya gue puasa? Mau kemana, Mon? Mau ngabuburit. Ah, ngabuburit jam segini. Masih kepagian, Mon. Asar juga belum. Ngabuburit itu deket-deket maghrib. Habis asar, baru lo ngabuburit. Ini gara-gara lo nih. Sahur gue nggak dibangunin. Sekarang gue jadi kelaparan. Gue udah berkali-kali, Mon, bangunin lo. Lo nya aja yang tidur ke orang mati. Sekarang gue mau pergi yang jauh. Mau pergi kemana lo? Mau pergi yang jauh. Biar gue lupa sama lapar gue. Terus begitu balik, udah tinggal maghrib. Sekalian aja, Mon, lo jalan ke Bandung. Jadi begitu pulang, udah takbiran. Nah ini nih, kalau deket-deket lo, jadi emosi. Nanti nilai pahala puasa gue malah berkurang lagi. Gue rasa, Del, kalau iblis berpuasa, deket-deket lo, batal. Preman, dasar nggak punya pikiran. Untung gue tahan godaan. Astagfirullahaladzim. Kalau gue jelek-jelekin orang, itu kan mengurangi nilai pahala puasa. Nyesel ngabuburit jauh-jauh. Mana dari pagi lagi. Maksudnya mau ngelupain kalau lagi puasa, biar deket sama buka, malah deket sama batal. Maaf mas, sekarang jam berapa ya? Jam 3.15. Makasih mas. Ntar lagi buka nih. Kuat nggak ya gue? Tenggorokan kering, perut lapar, dengkul gemeter. Benar juga kata Abdel, kalau ngabuburit nggak perlu jauh-jauh. Itu matahari apa malaikat ya? Kemana si Temon ya? Udah jam segini belum balik-balik juga tuh anak. Apa jangan-jangan dia udah nggak puasa ya? Wah, beduk tuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.